ашкол хәыҷқәа арҵага шәҟәы рыла реиқәыршәаразы. Ари азҵаара, нас, инеиԥынкыланы иҳаҳауеит, агәынамӡарагьы азцәырҵуеит, избанзар абарҭ иаҭаху арҵага шәҟәқәа зегьы рыла ахәыҷқәа реиқәыршәара ҳара макьана иҳалымшаӡац. Араҟа сазааҭгылар сҭахуп, 2022-тәи ашықәс инаркны, 200 000 инареиҳаны Урыстәыла иҭрыжьуа арҵага шәҟәқәа Аԥсныҟа иааҳгахьеит, ашколқәа ирыҭоуп. Аха уи азхаӡом, абри ҳара ҳҭахырақәа зегьы ҳазхымҩаӡацт иахьатәи аамҭазы. Иахьатәи амш инақәыршәаны иаҳҳәозар, 65 000 инареиҳаны Урыстәыла иҭрыжьуа арҵага шәҟәқәа ҳҭахуп ҳара иахьа иҳамоу аҭахыра ахҩаразы. Иахьатәи амш азы ишыжәдыруа еиԥш, 24 000 инареиҳаны арҵага шәҟәқәа ҳауеит, аха еиҭарагь изгәасҭар сҭахуп, аҭаҳцәа ргәынамӡара аанхоит, избанзар ахәыҷы иахьатәи амш азы 10-13 амаҭәар дызхысу рызегьҵәҟьа ашкол инамҭар алшоит. Аха абри инаваргыланы, иазгәасҭар сҭахуп, ҵыԥхтәи аҵара шықәсазы агәаҭаратә усқәа мҩаԥаҳгон абиблиотекатә фондқәа рҭагылазаашьазы. Ҳара иҳамоуп уажәраанӡа ираҳҭаз ашәҟәқәа рсиеи иахьатәи амш азы ирымоу ашәҟәқәеи. Џьара-џьара еиқәымшәара ыҟоуп, уи шәҟәык ыӡуеит, ак ԥжәоит, ак ахәҷы ицәыӡуеит, ҳәарада, аха ирацәаӡаны иахьеиқәымшәогьы ыҟоуп. Абраҟа иазгәаҭан иара ахылаԥшра шырӷәӷәатәу, ашкол арҵага шәҟәы ҿыцны ианиуҭа, 3-5 шықәса ашкол абри арҵага шәҟәы хәбеиԥарак рҿынӡа иабаратәы иныҟәнагароуп, ахылаԥшра ашкол ианаҭароуп. Уи адагьы аҭаҳцәа рҭакԥхықәра, ахәыҷы, нас ахәҷы рацәа ахьыҟоу аҭаҳцәарақәа ыҟоуп, рыбжьара 3-4 шықәса зыбжьоу ахәыҷқәа аиҵбацәа убри ашықәс иҭагылаанӡа ашәҟәқәа дыргьежьӡом ашкол ашҟа, урҭ ирыбжьоу хԥа-ԥшьба беиԥара шәҟәыда иаанхоит. Убри азыҳәаны, ну, ара аҭакԥхықәра аҭахуп, арҭ аҭаҳцәа рганахьалагьы ашколқәагьы ахылаԥшра арҭароуп. Сгәы иаанагоит, сынтәатәи аҵара шықәсазы абри 24 000 инеиҳаны аҭаҳцәа ираҳҭо аригьы цхыраагӡахоит. Уи инамаданы ҳара Аԥсны иҭҳажьуа ашәҟәқәа, ари аԥсуа школқәа рзы аиҵбыратә классқәа рзы ашәҟәқәа, ари аԥсуа бызшәеи алитературатә ԥхьареи, аԥсуа литературеи, аурыс бызшәа абжьаратә классқәа рҿы, Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи, ари ҳара иҭҳажьуа ҳашәҟәқәа роуп. Арҭ ашәҟәқәа амза 20 рҿынӡа ҳашкол хәыҷқәа дара араион аҵара ҟәшақәа иҳарҭаз ажәалагала инақәыршәаны ирзааҳгоит сынтәагьы. Арҵага шәҟәқәа рызҵаара инацҵаны, ишыжәдыруа еиԥш, ҵыԥхтәи аҵара шықәсазы ҩ-школк рҿы иалагалан ашәҟәы ҿыц алитературатә ԥхьара аҩбатәи акласс азы. Абраҟа ари ашәҟәы аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҵаҩцәа рфорум аҿы ишьақәырӷәӷәан. Иазгәасҭар сҭахуп, ари аԥсуа бызшәа, аԥсуа литература армариала амҩала акәӡам ҳашцо, ари аԥсуа литература иахьатәи ҳахәыҷы изааигәаны адаптациа зура амҩалоуп ҳазцо. Абри ашәҟәы шьақәырӷәӷәоуп, убри аҟнытәи сынтәатәи аҵара шықәсазы раԥхьаӡа акәны ҳаԥсуа школқәа зегьы ари арҵага шәҟәы ҿыц аҩбатәи акласс алитературатә ԥхьара рнапаҿы ироуеит. Иара убас абри експерименталтә ҳасабла аҩбатәи акласс аԥсуа бызшәеи ахԥатәи акласс алитературатә ԥхьареи сынтәа ираҳҭоит, урҭгьы аексперимент иахыжьны, арҵаҩцәа ргәаанагара азгәаҭаны, ҽааны аҵара шықәс алагамҭазы ашколқәа зегьы ироур ҟаҳҵоит. Абри алинеика хаҳҩоит аԥшьбатәи акласс ала, убри инаваргыланы «Ҳазну адунеи» ашәҟәы аиҭакрагьы адаптациа зура ҳгәы иҭоуп. Имариам, аха ҳамч акәхап ҳәа сгәы иаанагоит.